ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa la'immatir rasyidin wa ila hadrati jami'il muallifin khususan muallifatil kitab Sayyidina Syekh Zainuddin Al-Malibari rahimahullah wa ila hadrati Sayyidina Syekh Abi Bakar Syato wa ila hadrati Syekhina Liki Abdul Rahim Ahmad wa Syekhina Liki Maimun Zubair wa Syekhina Liki Ma'ruf Zubair wa Syekhina Liki Abdul Malik Nukani Manan wa Abina Liki Muhammad Jawahir bi Allah yaghfir lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa barakatihim fid din wa dunya wal akhirah. Sirrul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala mangko nuli ngendika sapa Syekhuna. Tsumma qala mangko nuli ngendika sapa Syekhuna. Waladzi utawi pendapat yuta jahu ingkang dionjokake apa alladzi. Waladzi utai pendapat yuta jauh kang diunjukake apa alladzi iku anahu temen setuhune masbuk iku yatakhallafu iku ngari sapa masbuk. Tujuane ngari likira atima krana maca maring perkara yakni Fatihah. Likiro ati makrono moco maring perkara lazimahu kang wajib apa ma ing masbuk. Lazimahu ingkang wajib apa ma ing masbuk. Hatta yurida sehingga ngarepake sapa al imamu imam ngarepno al huwiyya ing mudun li sujudi krana nglakoni sujud. Al-huwiyya ing sujud. Saiki fa in kamala mengko lamun nyempurnaake sapa masbuk. Fa in kamala mengko lamun nyempurnaake sapa wasbuk. Ya wafaqahu mengko nyocoki sapa masbuk ing imam. Wafaqahu mengko nyocoki sapa masbuk ing imam fihi ing dalem sujud. Fihi ing dalem sujud wala yarka'u lan ora usah rukuk sapa masbuk. Wala yarka'u lan ora usah rukuk sapa masbuk. Wa illa lamun ora wafaq wa illa lamun ora napa wafaqahu fihi wa ilal ay wa illam yuwafiqhu fihi lamun ora wafaqahu fihi batalat mangko batal apa salatuhu apa salate masbuk. Batal mau in alima lamun ngerti sapa masbuk wa ta'ammada lan jarak sapa masbuk. In alima lamun ngerti sapa masbuk wa ta'ammada lan jarak sapa masbuk. Wa illa lan lamun ora kammala ay wa illam yukammil malazimahu minal qiraah. Wa illa lamun ora kammala ya faraqahu mongko misai sapa masbuk ing imam. Faraqau mongko misai sapa masbuk ing imam ulihe misai bin niyati kelawan niat. Bin niyati kelawan niat. Kala ngendika sapa Syekhuna guru kita Ibnu Hajar fi Syarhil Irsyad ing dalam Syarhul Irsyad ing dalam kitab Syarhul Irsyad. Syarhul Irsyad niki karangane Syekh Masyayikh yani Zakaria Al-Ansori. Ngendika ngeten. Wal aqrabu tai pendapat ingkang luweh parek maring bener. Pendapat yang mendekati kebenaran. Wal aqrabu tai pendapat ingkang luweh parek maring bener al mangkulu ingkang dinukil. Al mangkulu ingkang dinukil saking para ulama iku ya al awalu pendapat ingkang awal. Al awalu pendapat ingkang awal. Wa alaihi lan ing atase awal, wa alaihi lan iku ing atase al awal aktsarul mutaakhirina utawi akeh-akehe ulama ingkang kari-kari.
Aktsarul mutaakhirin utawi akeh ulama ingkang karikan. Amma idza raka'a anapun nalikane rukuk sapa masbuk. Amma idza raka'a anapun nalikane rukuk sapa masbuk biduni qiraati qadriha kelawan tanpa maca kadare sunnah. Biduni qiraati qadriha kelawan tanpa maca kadare sunnah ya fatabtulu mongko batal apa salatuhu salate masbuk. Fatabtulu mongko batal apa salatu salate masbuk. Wa fi syarhil minhaji lan iku tetep ing dalem kitab Syarhul Minhaj lahu kedue Syaikhina an mu'dhamil ashabi saking gede-gedene para ulama Syafi'iyah ashabu Syafi'i an mu'dhamil ashabi saking gede-gedene para ulama Syafi'iyah annahu utawi temen setuhune masbuk iku yarka'u ruku' sapa masbuk wayas kutulan dadi gugur anuhu saking masbuk apa bagiyatul fatihati apa sekarine fatihah apa bagiyatul fatihati sekarine fatihah. Lagi pendapat yang paling enak iki makane waktiro lan dipilih apa hadzal qaul yakni yarka'u wayas kutu anhu iku waktiro lan dipilih apa hadzal qaul bal rajjahahu balik ngunjukake ing hadzal qaul bal rajjahu balik ngunjukake ing hadzal qaul sapa jam'un segolongane ulama mutaakhiruna ingkang kari-kari kabeh bal rajjahu balik ngunjukake ing hadzal qaul sapa jam'un segolongane ulama mutaakhiruna ingkang kari-kari kabeh wa atalu lan padha ndawakake sapa jam'un mutaakhirun wa atalu lan padha ndawakake sapa jam'un fil istidlali ing dalem amrih ngalap dalil lahu kedue ikilah hadzal qaul lahu kedue hadzal qaul wa anna kalam asy-syaikhaini lan teman setuhune dawuh Imam Nawawi lan Imam Rafi'i wa anna kalama asy-syaikhaini lan teman setuhune dawuh Imam Nawawi Rafi'i iku yaqtadihi iku natrapi apa kalamus syaikhaini ing hadzal qaul iku yaqtadihi natrapi apa kalamus syaikhaini ing hadzal qaul amma idza jahula anapun nalikane ora ngerti sapa masbuk ora ngerti yen anna wajibahu ing temen sedune kewajibane masbuk iku dzalika mengkono-mengkono Fatihah bahwa mongko utawi masbuk bitakhallu fihi ngono ya sebab karine masbuk Kang ana wajib yang temen sedune wajibe masbuk iku dalika mengkono ya Fatihah bener bahwa mongko utawi masbuk bitakhallu fihi kelawan ngarine masbuk ngari 5 maring lakoni perkara lazim kang wajib apa maing masbuk iku ya mutakhallifun wong kang ngarine bi udhrin kelawan nganggo kelawan anane udhur qalahu ngendikano ing ikilah mutakhallifun bi udhrin sapa al-qadhi sapa qadhi Husain sapa al-qadhi sapa qadhi Husain al-qadhi ku lafat qadhi ku akeh ana qadhi Husain ana qadhi Iyad tapi dalam kitab Fathul Mu'in kapan kok disebutno al-qadhi niku al-maksud huwa qadhi Husain. Bon niki persoalan kemarin nggih berangkat dari makmum masbuk makmum yang tidak menemui zaman untuk membaca Fatihah secara sempurna. Begitu takbir, kalau kira-kira buat baca Fatihah itu cukupnya hanya 2 atau 3 ayat, nggak sampai waladhdallin. Nah, makmum masbuk itu kan kewajibannya membaca Fatihah, langsung istighol bil wajib, langsung bismillah. Dia tidak diperbolehkan istighol bisunnah, melakukan kesunahan, laren ta'awud utawa laren doa iftitah, gak usah kayak gitu itu.
Tapi begini, nek misalnya ngono, misalnya ono makmum masbuk tapi malah melakukan doa iftitah atau melakukan ta'awud. Kemarin kan kewajibannya dua. Kewajiban yang pertama adalah dia harus begitu imamnya ruko, loh imamnya harus ruko padahal durung maca Fatihah, dia harus tetap membaca Fatihah. Pertanyaannya, yang dibaca itu apakah Fatihah secara sempurna atau tidak? Oke, mengatakan yang dibaca itu kadar dari sunnah yang dibaca. Ngitung kadarnya dari mana? Dari segi hurufnya. Wah, laren ngitung ya, kesuwen. Ya dikira-kira no. Dikira-kirakan. Ini berlaku tidak hanya makmum yang istighol bisunnah dengan membaca ta'awud atau membaca doa iftitah tok loh ya. Misalnya makmum begitu takbir, makmum masbuk begitu takbir kok malah diam mendengarkan bacaannya imam. Dia juga harus membaca Fatihah kadarnya lamanya diamnya. Pertama itu harus membaca Fatihah kadar sunnah yang dilakukan. Terus apabila dia tertinggal, boleh nggak ketinggalan imam sampai beberapa rukun? Nah, disinilah mulai terdapat perbedaan pendapat ulama. Pendapat pertama mengatakan kalau dia membaca Fatihah, akhirnya dampaknya dia ketinggalan rukunnya imam, itu dia dianggap ketinggalan yang terdapat udzur, sehingga dia boleh ketinggalan asal jangan sampai 3 rukun yang panjang. Begitu imamnya mau bangun dari sujud kedua, dia harus segera ruko gitu. Kalau tidak begitu, ya nanti sholatnya batal kalau sengaja atau kalau tidak niat mufarokoh. Pendapat kedua mengatakan dia tidak boleh ketinggalan lebih dari 2 rukun karena dia dianggap dia ketinggalannya itu tidak ada udzur. Kenapa kok tidak ada udzur? Lah wong dia kewajibannya itu membaca Fatihah kok malah membaca sunnah. Itu berarti dia berpaling dari kewajiban, meninggalkan kewajiban, justru malah melakukan kesunahan, dan itu fatal. Makanya pendapat kedua mengatakan dia tidak dianggap orang yang punya udzur. Makanya dia harus segera dia begitu imamnya bangun, sebelum bangun sebelum i'tidal berarti kan, sebelum bangun dari rukuk dia sudah harus rukuk. Kalau tidak begitu, maka bagaimana? Maka ya dia belum selesai Fatihahnya, imam sudah terlanjur i'tidal, ya kalau dia tahu hukumnya dan sengaja, salatnya dianggap batal selama tidak ada niat mufarokoh. Pendapat kedua. Nah, pendapat ketiga ini yang paling enak ini wa fi syarhil minhaji, kamu semak itu, wa fi syarhil minhaji an mu'dhamil ashab annahu yarka'u wa yasqutu anhu baqiyatul Fatihah. Begitu imamnya ruko, ya toh, ya ruko, dia pokoknya maca sekedar bismillahirrahmanirrahim misalnya. Kan kalau baca bismillah kan cukup ya, kira-kira ya. Nah, begitu sudah membaca bismillahirrahmanirrahim langsung ikut ruko imam. Nah, lalu Fatihah selengkapnya bagaimana? Ya sudah gugur ditanggung oleh imam gitu mawon. Nah, ini pendapat ini adalah qaul mukhtar, pendapat yang dipilih oleh ulama. Karena apa? Karena ini persoalan yang sangat pelik ini. Ada makmum masbuk, harusnya itu kewajibannya membaca Fatihah, tapi justru berpindah. Dia tidak membaca Fatihah. Terlanjur imamnya ruko, maka dia harus membaca bismillah minimal. Bismillahirrahmanirrahim terus Allahu Akbar, ikut ruko bersama dengan wes iki qaul mukhtar paling enak tengah-tengah ini. Nggih. Bon. Terus amma idza jahula anna wajibahu dzalik. Apabila dia tidak tahu bahwa kewajibannya itu membaca Fatihah. Itu tadi semua itu kan kalau tahu bahwa dia harus membaca Fatihah. Nah, kalau dia tidak tahu bahwa kewajibannya membaca Fatihah, kemudian akhirnya membaca Fatihah yang penting kadarnya saja, akhirnya dia membaca Fatihah secara penuh, maka akhirnya dampaknya itu tertinggal, maka dia dianggap ketinggalan yang
ada udzur. Ini pendapat ini disampaikan oleh Qadhi Husain. Mutakhalifun bi udhrin, artinya boleh ketinggalan asal jangan sampai melebihi 3 rukun yang panjang-panjang. Ini makmum masbuk. Nah, makmum muwafiq bagaimana? Wa kharajalan kejaba bil masbuki kelawan makmum masbuk. Sapa sing kejaba al muwafiqu makmum muwafiq. Makmum yang menemui zaman cukup untuk membaca Fatihah secara sempurna. Kalau makmum muwafiq bagaimana? Fa innahu maka temen sedune muwafiq iku idza lam yutimma idza lam yutimma nalikane ora nyempurnakake sapa muwafiq, ora nyempurnakno al-Fatihah ta ing Fatihah. Mergo apa? Mergo listigholihi krana ketungkule muwafiq, sibuke muwafiq bisunatin kelawan nglakoni sunnah. Contone kadoa iftitahin kaya nglakoni doa iftitah. Wa ilam yadunna senajan ora nyono sapa muwafiq ora nyono idrakal Fatihati ing nemu Fatihah idrakal Fatihati ing nemu Fatihah mau sartane imam makmum muwafiq fa innahu idza lam yutimma yakunu mongko ana sapa makmum muwafiq iku kabati il qiraati hukume kaya wong kang lambat bacaane. Iku kabati il qiraati hukume kaya wong kang lambat bacaane fima ing dalem hukum marra ingkang wis kliwat apa yusimma bila nizain kelawan tanpa pertentangan atau perdebatan ulama. Bila nizain kelawan tanpa perdebatan ulama. Kalau tadi makmum masbuk, nek makmum muwafiq, makmum yang menemui zaman saat berdiri imam, zaman yang cukup membaca Fatihah secara sempurna. Dia tidak membaca Fatihah, dia tidak langsung membaca Fatihah, tapi membaca doa iftitah. Baik makmum yang bersama dengan imam saat takbiratul ihram atau makmum yang tidak bersama imam saat takbiratul ihram, tetapi begitu dia takbir, kalau baca Fatihah secara sempurna itu cukup. Ketinggalan tapi sediluk akhirnya cukup. Nah, begitu dia takbir, dia baca doa iftitah kabira walhamdulillahi katsira. Begitu selesai Fatihah iftitah baru Fatihah. Fatihah baru sebentar, imamnya sudah terlanjur ruko. Ini bagaimana? Dia memotong Fatihahnya lalu ikut ruko atau dia diharuskan menyempurnakan Fatihah? Fakih Syafi'iyah mengatakan karena ini makmum muwafiq, dia cukup membaca Fatihah, tapi karena mungkin ada sebab lain. Sebab lain itu misalnya bagaimana? Kalau baca Fatihah tok itu cukup, tapi kalau untuk baca Fatihah plus doa iftitah nggak cukup, tapi dia memaksakan membaca doa iftitah, maka dia harus menyempurnakan Fatihahnya. Kan akhirnya ketinggalan. Ya nggak apa-apa, boleh ketinggalan dan itu dihukumi ma'dzur, disamakan dengan orang yang lambat bacaannya. Berarti dia boleh ketinggalan asal tidak melebihi 3 rukun yang panjang. Sebelum imam bangun dari sujud kedua, dia harus sudah ruko. Nek mboten ngoten, yo mangke salate batal. Nek mboten ndang ruko, salate batal. Nek ngerti hukume tur jarak, tur mboten niat mufaraqah. Kaya 3 ini selalu berlaku. Wa in alima wa ta'ammada walam yanwi al mufaraqah itu selalu berlaku nih. Kalau sengaja ngerti hukumnya, sengaja dan tidak melakukan mufaraqah kan batal. Iki bab ketinggalan nggih. Bab ketinggalan imam. Nek mendahului imam piye? Imam burung rukuk wis rukuk dhisik. Ulo itidal dhisik lagi dibahas sekarang. Wasabquhu utawi ndisiine makmum, ayil makmumi tegese makmum. Tadi itu yang dibahas itu yang ketinggalan, makmum ketinggalan imam. Sekarang makmum mendahului imam. Disi ala imamin ing atase imam. Disi ini piye? Amid dan hale jarak, aliman tur ngerti. Ngerti gak oleh tapi kok dilanggar. Disi ini bitamami ruknaini kelawan sempurnane rukun loro. Bitamami ruknaini kelawan sempurnane rukun loro fi'liya ini kang bangsa penggawean karone. Fi'liya ini kang bangsa penggawean karone wa ilam yakuna
senajan ora ana apa rukna ini ora ana iku tawila ini dawa karone iku mubtilun iku batalake lis sholati maring salat iku mubtilun iku batalake lis sholati maring salat. Kenapa kok batal? Mergo li fuhsyil mukhalafati krana eleke nulayani imam, krana eleke olone nulayani imam. Mendahului imam itu ada yang membatalkan, ada yang tidak membatalkan. Sekarang yang membatalkan itu ketika mendahului imam 2 rukun, meskipun bukan rukun panjang-panjang, rukun pendek, berarti yo rukuk dhisik imame cek ngadeg, iktidal dhisik imame cek urung rukuk, ngono iku sekaligus salate batal. Kenapa? Karena terdapat fuhsyul mukhalafah, terdapat mukhalafah yang fahisyah. Dia membedai imam, berbeda dengan imam, dan perbedaannya itu dianggap buruk, dianggap jelek, dan itu nggak boleh bagi seorang makmum. Makmum kok bedani karo imame iki piye? Niat dadi makmum apa ora, ngono. Itu yang membatalkan. Kalau yang tidak membatalkan, mendahului kurang dari 2 rukun, 1 rukun, imame urung rukuk dhisik, terus imame lagi rukuk, urung iktidal dhisik, terus imame lagi iktidal, ngono kuwi gak batalno, tapi yo elek. Wa suratut taqaddumi utawi gambarane disiki bihima kelawan rukna ini iku ayyarka, iku yen to rukuk sapa makmum, wa ya'tadila lan iktidal sapa makmum, tsumma yahwiya mongko nuli medun sapa makmum li sujudi krana nglakoni sujud, matalan kelan upamane, padahal wal imamu hale utawi imame iku qaimun ijek ngadeg. Imame ijek ngadeg wis rukuk, wis iktidal, begitu medun melakukan sujud, dhek salate langsung dihukumi batal, padahal imame ijek ngadeg, imame urung rukuk. Au ka'ayyarka qabla imam, au ka'ayyarka qabla imam, utawa kaya yen to rukuk sapa makmum, au ka'ayyarka utawa kaya yen to rukuk sapa makmum qabla imami ing dalem sadurunge imam. Tetapi falamma aroda mongko nalikane ngarepno sapa imamu imam, ayyarka yen to rukuk sapa imam, rofa mongko tangi sapa makmum. Falamma aroda mongko dalam semangsane ngarepake sapa imamu imam, ayyarka ing yen to ayyarka sing mburi iki ayyarfa'a mestine ya, ayyarfa'a ngono. Ing yen to tangi sapa imam, sajada mongko sujud sapa makmum. Akhire falam yajtami mongko ora kumpul sapa makmum ma'ahu sartane imam, ora kumpul fir ruku'i ing dalam rukuk, wala fil iktidali lan ora ing dalam iktidal. Ngene iki ya padha karo disiki rong rukun. Imame cek ngadeg dhek wis rukuk, dia sudah rukuk. Begitu imamnya mau rukuk, dia sudah iktidal. Begitu imamnya mau iktidal, dia sudah sujud. Disiki kok terus? Ini juga membatalkan sholat. Kenapa? Alasannya karena dia tidak bisa bersama dengan imam dalam 2 rukun yang berturut-turut, baik di rukuk maupun di iktidal. Lano ya jadi makmum itu nunggu imame lah, orang disi nggih batalno sholat nih. Akhirnya alasannya falam yajtami al makmum al imam fir rukuk wala fil iktidal. Dan ini dianggap sebuah mukhalafah yang fahisyah, dianggap sebuah perbedaan yang sangat buruk. Bon, walau sabako lan lamun disii sapa makmum bihima kelawan rukna ini, tetapi sahwan kelawan lali, au jahlan to ora ngerti, lali iku yo lali, utawa gak ngerti mergo adoh dikira imame wis rukuk padahal durung, dikira imame wis iktidal padahal durung. Au jalan utawa ora ngerti, lam yadurra moko ora bahayani apa asabku. Tetapi meskipun tidak membahayakan, lakin layu antadu,
tetapi ini ora diwilang-wilang. Lahu kedue makmum apa sing ora diwilang-wilang apa bihima ruknaini fi'liyaini. Ya. Iki penting iki. Mendahului imam tidak sengaja atau lupa itu tidak membatalkan sholat meskipun 2 rukun. Tetapi ingat, rukun yang sudah dilakukan itu tidak dianggap. Misalnya imamnya belum rukuk, dia sudah rukuk. Imamnya mau rukuk, dia iktidal. Imamnya iktidal mau, dia sudah sujud. Ini nggak apa-apa, tetapi rukuk dan iktidalnya dia itu tidak dianggap. Artinya bagaimana? Artinya dia harus mengulang. Makanya terusannya mengatakan fa idza lam ya'ud mongko nalikane orang baleni sapa makmum. Fa idza lam ya'ud mongko nalikane orang baleni sapa makmum lil ityani maring nekani bihima kelawan ruknaini. Uli nekani ma'al imami sartane imam. Orang nekani sahwan kelawan lali au jalan atau orang ngerti hukumnya, dia nggak tahu hukumnya, maka dianggap punya hutang rokaat 1 rokaat. Berarti ata mongko nekani sapa makmum ba'da salami imamihi kelawan ing dalem sabadane uluk salame imame makmum nekani birokaatin kelawan sak rokaat. Dia kewajibannya kembali untuk melakukan rukuk dan iktidal. Okay. Nah, kalau tidak kembali berarti pripun? Dianggap hutang 1 rakaat. Begitu imamnya salam, dia nambahi 1 rakaat. Lah nek gak nambahi piye? Wa illa lamun ora wa illa lamun ora wa ilam yakun adamul aut lisahwi wa illa lamun ora sahwan au jahlan ngono yo ada ada mongko baleni sapa makmum as-sholata ing salate. Berarti salate sing mau tingkep gak sah, ngulang salatnya. Lah nek gak diulang yo utang salat berarti ya ngono ae. Ya Allah. Ini kalau 2 mendahului sampai 2 rukun hukumnya seperti ini. Kalau mendahului 1 rukun begini. Wasabquhu utawi disiine makmum. Wasabquhu utawi balap utawa disiine makmum, disi alai ing atase imam. Amidan hale jarak aliman tur ngerti. Ngerti hukume gak oleh tapi kok diterjang. Disi bitamami ruknen kelawan sempurnane rukun. Siji fi'aliyen kang bangsa penggawean. Contone kaan rokaah kaya ento rukuk sapa makmum wa rafa'alan tangi sapa makmum padahal wal imamu hale utawi imame iku qaimun ing ngadeg utawi disi imam sak rukun iku haramun iku hukume haram ya mboten pareng iku haramun iku haram. Dasarnya napa kok haram? Wonten hadis sahih, hadis Imam Muslim. La tubadirul imam idza kabbara fakabbiru wa idza raka'a farka'u. La tubadirul imam, ojo disi imam. Idza kabbara fakabbiru. Nek imame wis takbir, kowe lagi takbir. Wa idza raka'a farka'u. Nek imame wis rukuk, awakmu lagi rukuk, ora kok disi wae. Bahkan nek disi takbiratul ihram kalau disi salam ya batal salatnya. Gitu. Ini kan disi rukun nih. Nek disi rukun sing berupa takbir, imame urung takbir kok wis Allahu Akbar makmume. Ya gak sah to salate nggih. Imame urung salam kok wis salam dhisik, ya gak sah salate. Makane, lha niki nek disi mboten takbir kali mboten salam niki hukume niki nek sampai 2 rukun membatalkan salat. Kalau sengaja, nggih. Kalau sengaja. Kalau nggak sengaja tidak membatalkan sholat, cuma saja dia wajib kembali untuk mengulang lagi. Kalau tidak mengulang berarti dia dianggap punya hutang. Punya hutang, begitu imamnya salam dia harus nambah 1 rakaat. Nek gak nambah 1 rakaat piye? Ya baleni sholat. Nek gak baleni berarti utang. Bon, iku haramun haram. Bi khilafi takhallufi kelawan
berbedani ngari apa ngari ya bihi kelawan sarukun fa innahu maka kelawan temen sedune takhalluf iku makruhun makruh kama kaya keterangan yati kang bakal teko apa ya simma kama kaya keterangan yati kang bakal teko apa simma. Kalau mendahului imam satu rukun dan itu sengaja hukumnya haram. Jarak ngerti imamnya urung rukuk kok rukuk dhisik ya tur iku sengaja ngono iku haram ya. Tapi nek ngari ku apa? Sengaja terlambat. Imamnya rukuk, dia sengaja belum rukuk. Begitu imamnya bangun dari rukuk, dia baru rukuk. Dan itu sengaja, enggak sampai haram, makruh. Berbau ke makruh sebagaimana keterangan nanti. Lawaman utawi sapane wong iku taqaddama, iku ndisiki sapa man biruknin kelawan sak rukun, sunnah mongko disunnahake. Lahu ketuwe man apa al-audu bali maring rukun. Misale imamnya belum rukuk, dia kok wis rukuk dhisik. Loh, imamnya belum. Ya sunahe balik ngadeg neh. Liyuwafiqahu supaya nyocoki sapa man ing imam. Ngono mau inta amada lamun jarak sapa man. Sudah tahu imamnya belum rukuk, dia sengaja rukuk. Kayak gitu itu dia sunah kembali. Itu kalau sengaja. Kalau nggak sengaja, wa ila lamun ora ta'ammada takhayyara mongko kena milih sapa man milih bainal audi ing dalam antarane baleni ing dalam antarane bali wa dawami lan nglanggengake bainal audi ing dalam antarane bali wa dawami lan nglanggengake. Kalau dia tidak sengaja itu napa kayak koyo gerakan refleks ngono. Tapi yo elek yo, refleks kok. Yo belajar lah ya. Kadang-kadang kan gini sih. Orang mendahului imam itu kan karena gerakan refleks. Biasanya di sholat itu mak semono. Wayahe wis waladhdallin amin iku ya ndang rukuk. Lah imame urung waladhdallin. Wayahe imam dhek rukuk iku dia rukuk biasanya itu cuma subhanallah bihamdi pisan tok, langsung jegaglik tangi ngono. Padahal imame membacanya 3 kali. Ya ngono iku ya harus ada perubahan. Dirubah. Belajar cara berjamaah yang benar. Nah kalau nggak sengaja dia suruh milih, boleh kembali, boleh melanjutkan. Artinya menunggu di ruko, ya, menunggu di ruko. Tapi meski begitu, ya kita sebagai makmum itu harus belajar memposisikan diri betul-betul sebagai makmum, bahwa makmum itu orang yang mengikuti. Nah, orang mengikuti itu ya layaknya ya tidak mendahului terhadap yang diikuti. Wong jenenge mengikuti. Innama ju'ilal imamu liyutamma bih. Imam itu dijadikan imam tujuannya untuk diikuti. Lah nek masuk ke jamaah kok tidak mau mengikuti ya aja jamaah. Niat sudah masuk ke dalam satu sistem itu ya kudu mengikuti sistem yang diberlakukan di situ. Kowe misalnya mau mengikuti rapat ansor, ya aja melu ansor ya. Melu ansor ya kudu mengikuti aturan-aturan sing ana nang kono kan ngoten. Harus begitu, harus komitmen dengan aturan main yang diberlakukan. Kita sudah memasuki jamaah ya, kita harus komitmen dengan aturan yang diterapkan di dalam sholat berjamaah. Nek gak gelem ya aja masuk kalau nggak mau. wa muqaranatuhu ay muqaranatul imami makmumi al imama wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Iya.